Ito po yung daan papuntang Sipuko, labasan ng puntang Kalagbangan. Ayan. Putik po dyan, maputik. Grabe oh, maputik. Grabe ang dito po sana oh, mahirap dyan. Yan, grabe na oh, nabala na yung motor oh. Oh, sobrang putik. Ayan oh, putik. Putik na masyado oh. Hindi na makalis yung motor. Sobrang putik oh. Alis dyan Noy, alis. Alis dyan be, oh, tamaan ka. Ayan oh. Mamatay yung ano motor oh. Grabe oh. Oh, wala. Sobra. Bilis na siya.